Unit 4 Clocks Through Time K.S.S.K. Naimya. It was probably around 3,000 years ago that people first began making things to help them measure the passage of time having observed that shadows move around trees as the sun moves across the sky. Someone drew a circle and put a stick in the center as the sun passed overhead he marked even divisions on the circle as the shadow of the stick crossed it. Then anyhow people could tell which part of the day it was by noticing which mark on the circle the shadow fell across. These circles were called sundials. Later, they were made of stone and metal to last longer. Of course, the ghetto a sundial did not walk at night or on cloudy days so men kept inventing other ways to keep certain track of time. One invention was a striped candle. Each stripe took the same amount of time to melt. If each stripe melted in about an hour, about 3 hours would have passed when 3 stripes melted. A water clock was another way to tell time. A container had a line with a number beside it for every hour. It also had a tiny hole about in the bottom. The container was filled with water that dripped through the hole above. When the water level reached the first line, people knew that an hour had passed. Each time the water level fell to another line. One more hour had passed. Candles and water clocks helped people know how much time had gone by. But candles had to be remade and water clocks had to be refilled. So after glass blowing was invented, the hourglass came into use. Glass bulbs were joined by a narrow tunnel of glass and fine dry sand was placed in the top bulb
ဖန်တီးတယ်မှာ The hourglass ဖန်နိုင်တဲ့နိုင်ရာ was easy to use အသုံးပြုရတာလွယ်ပါတယ် but ဒါပေမဲ့ it had to be turned over ၎င်းကိုပြောင်းပြန်လှန်ပေးရတယ် every hour နိုင်တိုင်း so အဲ့ဒါကြောင့် the sand တဲတွေဟာ could flow again တဖန်ပြန်စီးသွားနိုင်တယ် it was about 600 years ago လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း600လောက်က that the first clock ပထမဆုံးနိုင်ကို with a face မျက်နှာပြင်ကတစ်ခု and an hour hand နိုင်လက်တံတစ်ချောင်းနဲ့ was made ပြုလုပ်ခဲ့ကြတယ် one of the first such clocks အဲ့လိုပထမဆုံးနိုင်တွေကတစ်ခုကို was built တိဆောက်ပေးခဲ့ကြတယ် for a king of France ပြင်သစ်ဘုရင်တစ်ပါးအတွက် and ပြီးတော့ place ထားပြီးခဲ့တယ် in a tower မြို့စဉ်တစ်ခုထဲမှာ of the royal palace တော်ဝင်နန်းတော်ရဲ့ the clock အဲ့ဒီနိုင်ရာ did not show မပြသခဲ့ဘူး minutes or seconds minute တွေသို့မဟုတ် second တွေကို usually ခိုင်းလိုပါပဲ it did not even show ၎င်းဟာပြတော့မပြနိုင်ခဲ့ဘူး the correct hour နိုင်အမှန်ကိုတော့ since there were no planes or trains လေယာဉ်နဲ့မီးထားတွေမပေါ်သေးလို့ to catch အမိသွားစရာ however ဒါပေမဲ့လည်း people were not concerned လူတွေကိုစိုးရင်ပူပန်စရာမဖြစ်စေခဲ့ဘူး about knowing the exact time တိကျတဲ့အချိန်သိရှိခြင်းနဲ့ပတ်သက်လို့ gradually တဖြည်းဖြည်းနဲ့ clocks နိုင်တွေ began to be popular လူကြိုက်များစွာပြုလာတယ် they သူတို့ဟာ still did not keep မထိန်နိုင်ကြသေးဘူး correct time မှန်ကန်တဲ့အချိန်ကို but ဒါပေမဲ့ they were unusual သူတို့ဟာခိုင်းလို့မဟုတ်တော့ဘူး and ပြီးတော့ they သူတို့ကို could be beautifully decorated လှလှပပတစားဆင်နိုင်ခဲ့ကြတယ် one clock တခုသောနိုင်ရာ was in the shape of a cart လက်ရစီရဲ့ပုံစံမျိုးရှိတယ် with a horse မြင်းတစ်ကောင်လည်းပါတယ် and driver မောင်းသမားလည်းပါတယ် one of the wheels ဘိန်းတွေကတခုဟာ was the face of the clock နိုင်မျက်နှာပြင်ဖြစ်ခဲ့တယ် watches နိုင်သေးသေးလေးတွေက came into use အသုံးဝင်လာကြတယ် as soon as ပြချင်း clocks နိုင်အကြီးတွေကို were made small တင်းငယ်အောင် enough to be carried တည်ဆောင်နိုင်လောက်တဲ့အထိ these အဲ့ဒါလေးတွေကလည်း did not always tell အမြဲတမ်းမပြောနိုင်ခဲ့ဘူး the correct time either အချိန်မှန်ကိုလည်း they သူတို့ကို were often put မကြာခဏထည့်သွင်းထားတယ် into beautiful watch cases လှပတဲ့နိုင်အိမ်လေးတွေထဲမှာ which အဲ့ဒါလေးတွေကို were made ပြုလုပ်ထားခဲ့တယ် to look like ဆင်တူအောင်လို့ anything ဘယ်အရာနဲ့မဆို the owner wanted ပိုင်ရှင်စိတ်ကြိုက် the pendulum clock ချိန်သီးနာရီကို was invented တီထွင်ခဲ့တယ် in 1657 1659မှာ this era was the beginning အစပထမပဲဖြစ်တယ် of the style of clocks nice style တွေ we call တို့ရခေါ်ကြတဲ့ grandfather clocks ဘိုးနိုင်တွေလို့ which အဲ့ဒီဘိုးကြီးတွေကို were enclosed ထည့်သွင်းဖုံးထားကြတယ် in tall wooden boxes ရှည်လျားတဲ့တစ်တာအိမ်တွေထဲမှာ pendulum clocks ချိန်သီးနိုင်တွေက should ပြသခဲ့ကြတယ် the hour အချိန်နာရီကို more exactly ပိုပြီးတိကျအောင် than earlier clocks စောစောပိုင်းကနိုင်တွေတဲ့ since သောကြောင့် the weight on the pendulum ချိန်သီးပေါ်က weight တွန်းကို could be moved ရွေ့ရှားစေနိုင်သောကြောင့် up or down တက်လိုက်ဆင်းလိုက် to make the clock go နိုင်ကိုသွားစေဖို့ faster or slower ပိုပြီးမြန်သို့မဟုတ်ပိုပြီးနှင်းနှင်း about 40 years later နှစ်ပေါင်း40လောက်ကြာပြီးတဲ့နောက် minute and second hands minute နဲ့ second လက်တံတွေကို were put တက်ဆင်လာကြတယ် on some clocks နိုင်တချို့ပေါ်မှာ grandfather clocks ဘိုးနိုင်ကြီးတွေကို are very much in demand ဝယ်လိုအားတဲ့အရန်များလာတယ် again တဖန် today ဒီကနေ့ခေတ်မှာ they are usually သူတို့ကအမြဲလိုလို very expensive အရန်ကိုဈေးကြီးကြပါတယ် however ဒါပေမဲ့လည်း and require ပြီးတော့လိုအပ်ကြပါတယ် more space နေရာပူကြီးများများကို than other styles of clocks တခြားနိုင် style တွေထက် as people began to go လူတွေသွားစားလာစားရှိလာလို့ to more places နေရာပူကြီးများများကို
and do ပြီးတော့လှုပ်စာကင်စာရှိလာလို့ more things ကိစ္စပိုပြီးများများကို they were more interested in သူတို့ကိုပိုပြီးစိတ်ဝင်စားလာစေတယ် knowing the correct time အချိန်မှန်ကိုသိဖို့ by 1900 တက္ကရာ1900တဝိုက်မှာ almost every house အိမ်တိုင်းနီးပါးမှာ had a clock နိုင်ကြီးတစ်လုံးစီရှိလာကြတယ် and ပြီးတော့ nearly every well-dressed gentleman ကောင်းစွာဝတ်ဆင်ထားတဲ့လူကြီးလူကောင်းတိုင်းနီးပါးဟာ wore ဆင်မြန်းလာကြတယ် a watch နိုင်အသေးတစ်လုံးစီကို on a chain ချင်းကျိုးတစ်ချောင်းပေါ်မှာ tucked ထိုးရှိုက in his vast pocket သူ့ရဲ့အပေါ်အင်ကြီးအိတ်ကတ်ထဲမှာ today ဒီကနေ့ခေတ်မှာ of course တကယ်တော့ we have တို့တွေရရှိလာကြပြီ electric clocks တခဲနိုင်တွေကို that keep giving ထိမ့်သိမ့်ပေးနိုင်တဲ့ the right time အချိန်မှန်ကို until they are unplugged သူတို့ကိုဓာတ်ခဲမထုတ်မချင်း plug မဖြုတ်မချင်း or ဒါမှမဟုတ် the electricity goes off ဒါမှမကုန်မချင်း scientists သိပ္ပံပညာရှင်တွေက have invented တီထွင်ထားကြပြီ clocks နိုင်ကြီးတွေကို that looked like စင်တူအောင်လို့ large machines ကြီးမားတဲ့စက်တွေနဲ့ and tell ပြီးတော့ပြောကြတယ် the correct time အချိန်မှန်ကို to a split second ပိုင်းအထိ the most modern ခေတ်အမီဆုံး electric clocks ဓာတ်ခဲနိုင်တွေမှာ for home use အိမ်မှာသုံးဖို့အတွက် do not have မပါရှိကြပါ fists or hands မျက်နှာပြင်တွေသုံးဖို့လက်တံတွေ these clocks အဲ့နိုင်တွေကို are called ခေါ်ကြတယ် digital clocks ကဏ္ဍပြတဲ့နိုင်တွေလို့ and ပြီးတော့ they tell သူတို့ကပြောပြကြတယ် the time အချိန်ကို with a set of numerals ကဏ္ဍအစုတစ်စုနဲ့ which appear သူတို့ကပေါ်လာကြတယ် in a little window ပရင်ပေါက်ကလေးတစ်ခုမှာ the seconds လေးတွေကို are counted off တွက်ထုတ်ပေးတာဟာ like ဆင်တူတယ် the tenths of a mile တမိုင်ကို7ပုံပုံထားတာမျိုးနဲ့ on the odometer မိုင်နှုန်းပြကိရိယာပေါ်က of a car ကားတစ်စီးရဲ့ many electric clocks ဓာတ်ခဲနိုင်များစွာကို are combined ပေါင်းစည်းပေးထားတယ် with radios radio တွေနဲ့ which အဲ့ဒီ radio တွေကို are sometimes be set တခါတရံခိုင်းထားနိုင်တယ် to turn on ခလုတ်ဖွင့်ဖို့ automatically အလိုအလျောက် thus အဲ့ဒါကြောင့် instead of an alarm ringing အချက်ပေးခေါင်းသံမြည်ရမယ့်အစား in your ear မင်းရဲ့နားထဲမှာ in the morning မနေ့ပိုင်းမှာ you can hear မင်းကြားနိုင်တယ် soft music ချူတာတဲ့ဂီတသံကို playing တီးခတ်လာတဲ့ when it is time to get up မင်းအိပ်ရထားရမယ်အချိန်မှာ some clocks တချို့သောနိုင်တွေ will even start စပြီးတော့ဖြော်ခိုင်းလိုက်မယ် the coffee maker coffee ဖြော်တဲ့စက်ကို although ဒီမဲ့လဲ clocks and watches နိုင်ကြီးတွေနိုင်ငယ်တွေ play ပါဝင်လာကြပေမဲ့လဲ an important part အရေးကြီးတဲ့ကဏ္ဍအဖြစ် in people's lives လူတွေရဲ့ဘဝမှာ in industrialized countries စက်မှုထွန်းကားတဲ့တိုင်းပြည်တွေမှာ time is still regarded အချိန်ကိုသတ်မှတ်နေကြတော့မယ် in very different ways နီလန်အမျိုးမျိုးနဲ့ in different parts of the world ကမ္ဘာဒေသအမျိုးမျိုးမှာလင်းကျက်တွန်းချိန်ဆုံးခံကြချိန်နွားရိုင်းတွင်းချိန်မြေအကိုမတိတတိအချိန်